mano deh, Mak? Dek Tuan garak alam. Pulang nasi balai, Tuan. Kak Gindo Alam. Pulang nasi balai, Kak. Yo, Kak Bajau. Pulang nasi balai, Kak. Hah? Bala dah. Rokok. Ayo. Pulang nasi ka ateh ka bawah mano, Kak? Kak Hindustan. Pulang nasi balai, Kak. Pulang nasi balai, Kak. Bakal limo. Kak Sati. Nasi balai. Nambah limo. Yo. Baliau Datuak Rajo Bujang, manitahlah Datuak Naruto. Sambah sujuik salam diangkek, salam dianjuang kiri kanan, lahia kapado Datuak Seram, batin madok ka nan rapek, sambah banjuang ka Datuak sampai ka kaum di paninggi sarato urang banyak nan hadir. Dipabanyak rila jo ampun, ditangguang salam dengan maaf, maaf dimintak ka pangulu, ampun disarahkan kapado Allah, titah disarahkan kapado Nabi, nan bak dua, dua. Anak puyuah di dalam samak, silayu di ateh rangkiang, mati digaruak bio-bio, ambo tasuruah dek datuak jo sagalo niniak jo mamak, adaik baju ka taki, miang ka ganti deta nan barupo. Bukan katayo ka cambai, pucuak tigago urang patahkan, bukannyo ambo cadiak pandai, kato pusako urang sambah. Silorong manggali lembah, mamakai baju balubu jagung, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Tagak dek imbau nan sakali, dek awak kato nan sapatah, bana bak andai kato bida. Dek coreng bareh dulu, dek andai pusako lamo, dek barih cupak jo gantang, kok lai basiang di nan tubuah, lai balimbang di nan dato, tubuah sakarang iko kini. Sairiang malam tu birabah, singgah manyasok ka bungo pagi, sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kumbali. Kain salendang tanunan kaba, loki nan urang tigo batuah, putuih sahalai di dalam karap, urang Padang, urang padamkan pagi masak di lendo kudo. Hidangan ini ali taranta, labu nan cerek alah tatabuah, sagiro lah datuak ambiak aia basuahlah tangan, siriah jo pinggan nak kami kudamkan, akan kami lai ka sato pulo. Mandaki ka gunuang barapi, ka ilia ka suliak aia, sinan tadapah mintak rampayan ari nan sadang pukua 2. Kami batanak dengan api, batoyong pulo dengan aia, antah matah atau bulambiak, jikok badatui itu mintak dibari maaf sajo. Tuan labai manjaik tirai dalam duo, tapianyo duo, ka ilia ka Payokumbuah, bamalam di Pasia Talang, taruko adat urang Malalo. Pihak kapado lado garam gulai. Antah saketek tagiah lado, antah sakaciak tagiah garam, jikoknyo hamba itu mintak dibari maaf sajo. Ka sawah ka tapi gunuang, batang padi jolong babungo, titah mintak datuak junjuang, rasaki mintak ditarimo. Kapitiang batali banang, urang bari bajanggo suto, sungguah lah sampai dek panatiangan si Rajo Janang tantang hedang nan ka tangah nangko. Baiak di adapan sagalo datuak kito, baiak sagalo guru, baiak sagalo undangan jo urang sumando. Nasi dicampuang mintak dimakan, aia digaleh mintak diminum, sakian sajo sambah kabake Datuak Rajo Bujang. Lah sampai Datuak Naruto. Bilang sudah itu dulu, Datuak. Sapanjang rundiang Datuak nan ka tangah ko, didanga lah baiak bunyi ko, dipandang lah elok rupo. Ibaraik badan diri kami, umpamo pipik sadang tabang, tabang ka rimbo nan satumpak, tibo ka padang rimbo. Sadang mamakan buah rumpuik, mintak lapeh auih lah datang, diminum ambuik kasih. Nan bak paneh ditimpo hujan, nan mambayang-bayang ka muko, lah mambayang ka muko. Malakik kaki basitumpu, manjalang sayok ka dikirai, pulang ka asa mulo jadi, baliak ka pinang nan sabatang. Kato dibalah dalam barih, bana disimpan di limbago. Sipek mananti malah datuak, nak kami ambiak pulo rundiang jo baiyo kato jo mupakaik. Karano kito lai duduak duo batigo, sarato jo niniak mamak kito, sarato jo nan tuo-tuo, Mak Datuak Naruto. Balah-balah batang paku, batang padi mamiang pulo, insya Allah baiak itu ati kami lah sanang pulo, Mak Datuak Rajo Bujang. Baliau lah ka gilo tu ah. Apolah nan ka dipulangkan kabake ka indo Tuan, iyolah manitah pulo silang nan bapaka karajo kabake. Walaupun kabake badan diri ambo kabake cito. Alah nan buah titahan baliau tantang hidangan nan ka tangah nangko, kok nasi dicampuang mintak dimakan, aia digaleh mintak diminum, baitu kato baliau, ka bak mano? Bilanglah.